Cathiang kan rel hlan ah lawmhnak biatawite chimta ka duh. Pathian nan dawt, nan upat, nan hmaizah bantukin amah Pathian phung tradition zong nan upat caah tuzing caan ah hika Khrihfabu ah CCU ummi siangngakchia le sayate zong nanmah he hawikomhnak caan ṭha kan hmuh caah Pathian kan thangṭhat, nanmah zong upat hmaizah kan in pek ve hna. Hika hmun ah hin Hakha min cim lio tan ah khan tu bantuk Baibal ni zarh ah Baibal kong kan rak i ruahṭi cang i atu cu kum nga a rau cang. Cu hnu ah tuzing ah sianginn lei ṭuanvo phawtnak in hika hmun ah mithmai kan i hmuh ṭhan ca zong ah pumpak cun ka lung aa lawm tuk i CCU min zong in upat hmaizah kan in pek hna ti kha chim ka duhmi a si. A pathumnak ah chim lo awk bia te phun khi si ko nain keimah dirhmun te chim ta ka duh. Voikhat ah PhD a hmumi kan hawi pakhat nih PhD a hmumi cu an hngalhmi paoh an chim dih lo i an i ret deuh. M.Div, M.Th hrawng simi cu mi nih ka thiam ti hna seh tiah an hngalhmi paoh kha tingkhet khat in an chim dih i Mah kha i sum deuh law ṭha hnga ti phun khan a kan cawnpiak. Hi tuzing caan Pathian bia kan i ruah tikah kei cu ka kenret dihlak ka chuah ko lai i hnulei ah i chiahtami thil ka ngei lai lo. Cucu Pathian bia kan i ruahṭinak ah a thei ngaitu hna nih lungthin le nunnak ah kawrhawl i uhnoh hmaingtlaih de ti bantuk i fian lo khi ka duh phun a si lo. Thil a simi te kha a sining in kan caah a ṭhat ahcun a fian khawh chung in fiang kho sehlaw ti khi ka dirhmun si i cucaah cun ka kenret dihlak chuah i Pathian bia i ruahṭi ding kha kan sawmmi hna a si i cu lungthin te cun tu zong ah hin Pathian bia relṭi u si law i ruahṭi u si ti kha Baibal Cathiang kan rel hlan ah biahmaiṭhi ah lawmhnak he pehtlai in chim ka duhmi a si. Pakhatnak ah Cathiang ruahṭi dingah kan i thimmi kan theih lengmangmi Deuteronomy darruk caang li in kan rel lai. Thei hmanh, maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kaan pekmi bia hi na lungthin chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih hna lai i na mit le na mit karlak ah hmelchunhnak caah an si lai. Cun na inn i innka tung hna le na kutka hna cungah na ṭial hna lai. Cun pahnihnak ah Efesa cakuat darkhatnak Caang thum in kan rel lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian cu lawm ko u sih. Zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu vancung ram ah hin thlarau laksawng phun kip kha a kan pek. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaiah a thiangmi le sawi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak i timh cangmi le a duhmi a si. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. A dawtmi a Fapa in a kan pekmi laksawng caah hin thangṭhat ko u sih. A donghnak lei ah khan a sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Nihin cu Baibal ni zarh a si bantukin kan tlangtar ah chim ka duhmi, tar ka duhmi cu Baibal cu Pathian bia a si ti kan theih lengmang i mah zawn ah khan kei nih tlawmte phundang in chim ka duhmi cu Baibal cu Pathian biakamnak a si ti kha ruatṭi u law cu kan ruahṭimi chung i kan luh hlan ah pakhat cio kan ṭhutnak te ah khan kanmah le kanmah Pathian Baibal cu Pathian biakamnak a si timi ah khan zeiti in dah Pathian biakamnak a si timi kha bia vun i harta cio tuah u law a phi zong kha vun i kawl cio u selaw cu ti cun i ruat ṭi hna u si ti kha ka duh. Zeicahtiah tuzing caan ah hin kan i ruah hnga dingmi Baibal cu Pathian biakamnak a si i zeitindah a si timi kan i ruahṭi tikah hin kei zong a tharpi zeihmanh chuahpi awk ka ngei lo. Nanmah, kanmah, kan Khrihfa sinak nunnak cio ah kan nunnak nih a tawn ve cio cangmi thil tampi kha a um cangmi caan tlawmpal caan khat aa hngilh tami zong kha vun thawhter ṭhannak ca tu ah khin hmunkhat ah kan ruahnak kan hawn tawn lai i thazaang kan la ṭi deuh lai ti tu kha kei tuzing ah thawngṭha kan i ruahnak le kan i hrawmnak ah khan ka lungput a si i hika cabuai in kei nih a kan hrawmh vemi hna zong hi aw hi cu amah hmuhning bak a si i a kan hrawmh ve ti kha kan cohlan piak u law a kan hrawmhmi paoh hi hramhram in khawng tawn in kan nun ah rawnh a kan timhmi a si lo ti tu kha kan cohlannak zong ah kan lungthin kan dahmi sahram sehlaw ti kha sawm kan duh vemi hna a si. Hi voi tam tuk Baibal nizarh caan ah an chim tawnmi kan theihmi cu Baibal timi cu Greek holh Biblos in a ra i Laica cun Laiholh cun cauk tinak a si an ti i a hmaan hrimhrim mi a si ko. Cucaah Greek holh Biblos kha Mirang nih anmah holh ah an vun hman tikah Baibal ah a chuak. Nihin Laimi zong nih cu Mirang nih Greek holh an i lakmi holh kha kan i lak ve ko i Baibal kan ti ve. Cauk tinak a si ko. Asinain cu cauk a si ko ti tikah kan fale hna nih sianginn an kai tikah textbook an cawkmi pinah bala cauk an cawk i cacawnnak ah an ṭial i an hmanmi cauk bantukin mitthlam ah cuanter cu a si deuh hnga lo ti kha cu ti bia kan theih tikah hin kan lungthin chungah hin hngal kho u sih ti ka duh bikmi cu a si. Cu lo ahcun cu cauk tiin ngakchia kan hmanter sawhmi hna cauk dang bantuk i kan ruah sual a si ahcun hi Baibal ca hi Judah mi hna nih Josiah hruainak in biakinn an sak an remh ṭhan lioah biakinn chungah Baibal ca an rak thlaumi an hmuh ṭhan ti bantuk khan thlau a fawitemi cauk ah a chuak kho ko ti zong kha vun langhter ta ka duhmi cu a si. I cucu pakhatnak Laimi nih Baibal kan ti vemi cauk cu voi tampi kan len ram ah ka fa Baibal cauk ka chan ta. Kan nu ka Baibal cauk kha cabuai ah van, ta, van la ta lo van ka chan ta tiin kan chim tawn. Mah tikah khin a taktak cu cauk cauk ti khin voihnih kan nawh a si ti khi kan theih khawh ahcun a ṭha ngai. Cucaah zei bantuk cauk dah si timi kha hngalhpi duhnak lungthin he khan Baibal cauk tiah kan nawlmi zong khi vun ruah chih awkah ka chim duhmi a si. A dawt hnihnak ah hi Baibal kan timi hi Biakam Hlun, Biakam Thar tiah hi kan cauk a hmailei ah hin ṭial chih a si. Cu tikah hi Baibal hi Biakam Hlun, Biakam Thar tiah ṭial chih ning in hi ti kan lak i Khrihfami hna nih kan nun ram i daily vacation ah kan hman tikah Biakam Hlun timi hi a hlun cang i Biakam Thar a um cang caah Biakam Thar tu biapi deuh tiin kan lungthin ruahnak instinct ah khin zeimawzat te phak tiah nawncek neh silole umnang neh bantukin aa neh sual ahcun cu zong cu Baibal kan hman dan ah khan tlawmte thazaang dernak a chuahter hmanh maw ti khi ka ruah tawn. Zeicah biakam hlun cu a hlun cang i za cang ko, a thar pei si cang ko cu hei ti phun khan ti i cu nih a vun tlaih chihmi cu nawlbia thawngin vancung kan phan lo. Cucaah nawlbia cu kan zulh lo zongah a pawi lo ti tiang khi a vun tlaih khih sual ahcun voi tampi hi Baibal kan hman dan le nifatin nunnak hi kan hman dan ah hin thazaang dernak a chuahter hmanh maw ti kha dawt hnihnak i ruahchih ka duhmi cu a si. Hi hika zawn ah Baibal kan timi nih min pakhat a ngeih rihmi cu Testament timi Laiholh cun biakamnak tiah lehmi kha a si. Hi cu Testament timi cu Latin Khrihfa Baibal thiamsang Tertullian nih Hebrew holh i Berith tiah timi Covenant timi Laiholh cun biakamnak kan ti ko lai. Kha Latin holh in Testamentum tiah Latin Bible an leh ve tikah a hman i cu Testamentum timi cu Mirang nih cun Latin holh cu an i lak ṭhan hawi i Testament tiah an chuah i an hman ṭhan ve. Cu tikah cu Testament cu Laiholh in kan leh tikah cun biakamnak ti kha a si ve i a vun ratnak a hrampi cu Hebrew holh Berit biakamnak kha a si. I cu biakamnak Berit timi Greek holh cu Mirang ca taktak ahcun Mirang holh taktak ahcun covenant ti kha a si i Laiholh cun biakamnak ti cun kan leh ko kan leh ko kan nu kan pa hna nih kan hman ko. Kawl holh tu ah khin cun miphunpi holh ṭheo hi voi tampi sullam kan theih khawhnak ah cun a kan bawmh hmanh rua ti khi ka ruah caah ka hei chim ko lai i padingin tiah annih cu an leh Kawl holh ahcun. Padih le ngin timi Pali holh a hrampi la in padingin tiah an ti tikah ngin timi hi a taktak cu kan lungput kan ziaza nih a lenglei kan pumsa mithmai hawi tiang i a vun tlaih i a kan hruaimi muisam kha a si i cu padingin timi muisam a ngeimi cu Kawl nih covenant kha padingin tiah an leh. Mah cun nan vun theihthiam ngai pah lai dah ti ka ruah. Upat hmaizah awk a tlakmi a lungput he a ziaza he a muisam he a mithmai chiah ning tiang khan mi nih duhmi uarmi sining vialte a ngeimi muisam khan a langmi kha a si. I cucu cu zei ruang ah dah Testament timi kha A hmailei ah Mirang nih new timi aa fonh chih i cun Testament timi biafang i a hmai ah khan old timi hlun kanmah Lai grammar ahcun a hnulei, Mirang grammar ahcun hmailei, Kawl grammar ahcun a hnulei veve a si ve. Kawl le Lai hi kan grammar a kal dan aa khat. In New Testament, Old Testament, Biakam Hlun, Biakam Thar tiah hika hin aa ṭial ve ai kun timi kha fakpi in Baibal kong ah hin ruah a haumi si. Ruah huha loin aa ṭial cangmi kha kan chim ve sawsawh i kan hmuar ah aa to aa fut tuk tikah Kawl holh in hnoh cu lun reh kha ma. Kan hmual kan chim hmang ah a can tikah a donghnak ah a hlun cu a hlun si ko, a thar cu thar si ko ti phun i kan kalpi sualnak a si nakhnga lo hi von langter ka duhmi cu si. Hi a hrampi ah fiang tein kan chim ta ko si ahcun Biakam Hlun Biakam Thar tiah ṭhenmi hi a hlun a si caah a thar a si caah timi ṭhenmi ruahnak cu si lem hlah. Cun Paul zong nih hman cu a hman ko, Korin chungah kannih cu biakam thar rianṭuantu kan si ko tiah a ti ko bu ah Paul lungput zoh lengmang tikah kha lawnglawng kha si lem hlah. Cucu tawi tein kan chim te lai i cucaah a bik in hi aa ṭhennak hi cu Bible Society nih Bible ca kan relnak ah kan i chingchiahnak a fawi deuhnak ah mu tiin hmuitinhnak he biakamnak cauk pakhat a si komi te kha a hlun a thar timi cawnnak caah an telh chihmi tu a si deuh ti kha thiamsang hna nih study chungin an langhtermi kha tuzing caan ah hin langhter ka duh ve. Cucaah Baibal kan rel tikah a cahlun, a cathar, a dar ti bantuk, a caang ti bantuk cu kan rel tikah kan i chingchiahnak lam a kan hruaitu cawnnak lei ziaza a si deuh ti kha khatlei kam zongah hi Baibal ni zarh ah hin langhter ka duhmi ngai a si. Hi cuka zawn ah a bikin tuzing caan ah von pial ta ka duh cangmi i ruahṭi ding i cheuhbauh ding ka duhmi cu covenant timi testament timi cu a si. Padingin timi cu si biakamnak timi cu a si. Zeitindah biakamnak cu a si? Zeitindah biakamnak cu a si? Vawlei cungah hin mah biafang hi vawlei ramkhat le ramkhat cozah pakhat le pakhat miphun pakhat le pakhat a donghnak ah minung pakhat le pakhat karlak hnatlaknak ngeih tik zongah rak hmanmi biafang cu a si ko nain hi Baibal nih covenant a hmanmi zeitindah a si timi le vawlei cozah pakhat le pakhat minung pakhat le pakhat mibu pakhat le pakhat karlak i hnatlaknak kan tuahmi biakamnak phun ziaza cu a rak si lo. Holhfang aa khat, a ziaza aa dang. Cute cu langhter ka duh ngaimi si. Tahchunhnak ah nan theih tawn bantukin vawlei cungah atu lio ah thawngpang ah a thang ngaimi cu America le Iran cozah khi an si. Cu ah Iran le EU pawl le Obama chan America cozah nih Iran cozah he nuclear hriamnam sernak kongah hnatlaknak an ngei. Cucu pading in covenant cu vawlei lei holh pehtlaihnak ahcun a si ko nain an lung a tlin ti lo ahcun Trump cozah nih cu nuclear deal khan a chuak i Iran zong kha a thinhung i uranium tawlacheng in ka chuah cang lai tiah a ti ve hna. Cucaah vawlei cungah mi pakhat le pakhat, cozah pakhat le pakhat, mibu pakhat le pakhat biakamnak kan tuah tawnmi hi cu voi tampi pakhat khat nih let khawh, buar khawhmi biakamnak a si. Sihmanhsehlaw Baibal biakamnak a si timi cu letmi biakamnak a rak si lo. Taluk cozah nih tahchunhnak tam tuk sual hnga maw? Ralkap cozah chan ah mi sung simanking an ngei i sihmanhsehlaw atu ahcun mizapi le Kawlram mipi kan hna a tla deuh lo ee ti si tikah zei a si zei a sin a phanh cu ka thei lo nain an i ting ning te cun tuan hna sehlaw a dih cang hnga. Sihmanhsehlaw an i tining chungah lungtlin lonak Kawlram lei le Taluk lei kapbah pakhatkhat ah a um caah a si lai cu. Nihin ni ahcun an tuah ti lo. Let ṭhanmi thil ah a cang. Baibal biakamnak cu mah bantuk zong kha a si fawn lo ti khi ka chim duhnak khi si. Aho an hmaan hmaan lo kha ka chim duhmi si lo. A Baibal lei tu kha emphasis ka tuah duhmi cu a si. Ngaknu tlangval zong kan len lio ah kan si ko. Kan i duh cuk bak rua kan ti lio ah voi tampi cu pa nih maw nu nih maw tetsa an phauh zumh awk tlak lo an um tikah cun aa um hnga dingmi ngaknu tlangval zong aa tong lomi mi liangluang an si lai dah ti kan Lairam Hakha hmanh ah hin cucu vawlei biakamnak umtu ning a si. Sihmanhsehlaw Baibal covenant biakamnak cauk a si tiah kan timi ti duhmi hi zeidah chim duhmi a si timi kha san laifang san remṭhantu pa simi Martin Luther nih a chimmi te kha ka vun in hrawmh ve hna lai i a chim duhmi cu Biakamnak timi cu Pathian nih minung hna he a tuahmi biakamnak a si. Cucu Pathian nih minung hna sinah ka tuah lai tiah biakamnak a pekmi hna kha amah nih zumh awk tlak tein a zumhmi biakamnak si ti. Covenant is God faithfulness on his promise to his people. Padingin hudi ma phaya takhin ka tui zui hnau to mu do lu miau do apo tau peri kati ku tetsa sisi song zui do amu phidi ti khi si. Hallelujah. Bawipa min thangtha ko seh. Pathian min sunglawi chin ko seh. Cucu a sinak cu hi Baibal nih a kan chimh. Cucaah Baibal ca cu Pathian biakamnak a si. Pathian nih a thimmi miphun hna sinah ka ti tikah Judah mi zong an i tel ko lai i Nihin ni Khrihfabu zong kan i tel ko lai. Hihi Bawipa nih vawlei, van le vawlei a ser hlan hrimhrim in Jesuh Khrih cu kan khamhtu si dingah a rak timhtuahmi program a si i cucu Ka tuah lai tiah Pathian nih Jesuh Khrih in aa kamhmi nang le kei kan sualnak chungin khamhnak rian biakamnak aa tinhmi kha Bawipa nih hin rak let sehlaw zumh awk tlak si loin rak um sehlaw nang le kei hi nihin ni ah biakinn zongah tu bantukin kan i pum hnga lo. A fiang ko. Sihmanhsehlaw nang le kei minung hi tluk in a sual i Bawipa a daw kho lomi, a tlam a tling lomi nih kan len tawnnak i kan um lio cuahmah ko lio zongah Pathian nih hi ti hin thimmi miphun hna caah ka tuah lai a timi biakamnak te kha Zeitluk in a lungthin ah a fah i a suk i a tuartem lio zongah let lo tein a tuah i Calvary vailam ah Jesuh Khrih in lim a si tikah Jesuh nih it is finished rian aa lim cang a timi kha a hramthawk in a dongh tiang Pathian nih Jesuh Khrih in biakamnak a pekmi khamhnak rian a tuahmi a limmi kha dakaw a si cu. a limmi kha a si. Cu rian cu nangmah nih na tuahmi, keimah nih ka tuahmi, na tuah khawhmi, ka tuah khawhmi si loin kan tuah kho lo le kan tlamtlin khawh lo lio zongah Pathian nih a lung a suk tuk hringhran lio zongah zumh awk tlak tein a biakam cungah a dir i tling tein a kan tuahpiak i cucu Jesuh Khrih ah aa phuangmi Pathian vel The cry of God in Jesus Christ Jesuh Khrih chungah aa phuangmi vel a si i cucu kannih zumtu hna nih hin kan zumh kan ti tikah a ngaingai cu Pathian nih a tuahmi Jesuh Khrih ah a vel in a phuanmi khamnak rian kan bochan i amah nawl zul tein kan ummi tu khi zumhnak cu a si. Kanmah nih kan zumh khawhmi zong si lo. Pathian nih a tuahmi kan bochan i amah nawl zul tein nifatin nunnak ah nun tu khi zumhnak a si i tuzing kan church school chimtu zong nih Cry in us kan chungah a ummi Khrih thawngin a si i kanmah tuahmi si lo timi he khan a vun i coh tawnmi te a si. Cucu Pathian biakamnak zeitin in dah biakamnak a si tiah kan tlangta kan chim duhmi te cu a si i hi zawn ah hin a donghnak ah biatak ka duhmi cu zeidah si ti ahcun cu Pathian nih a kan khamhnak kong kha bia a kan kamhnak kong kha kan hrilhfiah le kan hman tawn tikah hin voi tampi mi lung kan tuaiter tawn. Unau hmai teih te tiah ka timi an phuak chungah minmei bantukin kan zamter i a ṭian kho ti lo hi voi tampi lungawtawm in kan um i van lei thil Pathian lei thil le thlarau lei thil zong kha a ramri kan chia kho tawn lo kan lung a fiang kho tawn lo i kan nun ah buainak a chuak tawn hmanh maw ti kha ka ruah. Cucaah Pathian cu minung a kan khamhtu a sinak ah minung hi pakpalawng kan si timi ruahnak kha Augustine nih a chan lio ah a chimmi nihin ni tiang i Khrihfabu le thawngtha chimnak hi kan i cheubauh tikah khin Augustine nih a chim taktakmi hi nifatin kan lenram sipuazi limhuzi nainganzi a hmun lomi vawlei kan nunnak i hunchonak kan tuahmi i minung thinlung ruahnak le fimnak le thazaang hmanh i hunchonak kan tuah awk rian a si vemi Khrihfa kan rian khi Augustine nih minung pakpalawng kan si a timi a si lo ti kha chim ka duh. Maka a si tiah kan chimmi khi cu Augustine nih a chimmi kanmah nawl in kan pehpiakmi si. Makha theologian nan rian si lo. Pastor nan rian si lo, kan rian si lo. Augustine nih a ti lomi pi tu kan pehtel cu. Augustine nih a rak timi hi taktak cu cu Pathian nih kan thlarau khamnak ca tiang Kalvari vailam ah a limmi Pathian nih Jesuh Khrih in a limmi rian Pathian ah zakhat ah zakhat khat in a ummi rian minung nih kan tuah khawh lomi te khi ti kaw man is nothing for our salvation a timi te khi social life ah fak tuk in kan kuihpiak caah si tawn. Augustine nih chim duhmi te cu thlarau pum khamhnak caah minung cu pakpalawng kan si. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan si caah nifatin kan len rammi kan hmualka, kan lungthin, kan ziaza, kan ṭhatnak vialte kha minung nih kanmah lei kap in caantawi kan nunnak thanchonak ahcun a tampi ṭuanvo kan ngei ko timi hi cu kan lungtlian ciami hrambunh siseh law kan thlarau caah cun pakpalawng kan si timi Bawipa nih a tuahmi a sunlawimi rian kha Paul zong nih Efesa khuami hna caah a kuat hna tikah Pathian min cu sunglawi chin ko seh, thangṭhat si ko seh tiah Paul nih a chim duhmi te kha a si i Cucaah cun nihin ni ah hin Baibal ni zarh kan hman i thazaang kan vun lak ṭhan nakhnga ding kan chungah a um ciami te a vun cawlcangh ṭhan i hmunkhat ah nifatin nunnak ah a cang hnga dingmi cu Baibal ca cu Pathian biakamnak a si i cucu zeitindah a si ti ahcun Pathian nih a thimmi miphun hna sinah hi ti hin khamhnak rian ka ṭuan lai tiah a pekmi hna biakamnak kha let lo tein zumh awk tlak tein a tuahmi kong ṭialnak biakamnak cauk a si i cucu tuzing kan fale hna nih an rel bantukin kan ke caah mei-inn a simi cauk thiang a si i khamhnak Baibal khamhnak cauk a si ti kha thazaang lak ti dingah sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um sile kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh.